simpang kaalaga ng goban. Asa mulayo putila ka ba sambong mesensyon gagaylay. Pulong nalailang kapachari ala di manoy. Ilayo matiyo ay natantoy ala di manodo. Oboryo itabanang nananalatan ala na di magloso. Ala kitara ko anyong inatanto di manomua. Aronyo ikape nananala sa balilay kurang arenyo ayo may gito kabe iya konendoyo adigo nalagapan para lualago na ng peyo palimo agito manalagatarang ganiyo dari dininyo agito insya Allah kami nananalamanya iyola di mutola na masamo ilala kami kang memberi kesempatan dan jodoh. Lagi ayam mulai, insya Allah kami beri. Sekarang naik mulai sungguh begitu akan pulau lagi ayam mulai masih rela masalah di sambil abadi yang lagi sambil membayar di ayam mulai di ayam mulai alai mantap ada bilalang pada damlala amari pengajian jodoh lagi ayam mulai gitu ada damlala
saudara iyo karib jo gandung mama maklem dan janganlah tanggung dari mulu awal iyo sampai ke ujung umpamu mengaru salah bigaru Silanya tu Muhammad Targa sarugo salah perbankan nene begitu tarika kita hari begitu jadilah garam nene sampai saparau di dalam lautan diam bayangin jadilah garam nene wahai saudara jara dicoba musikin baharapo dunia dipakai nene kakira jum mangkunyo sampai belajar tarikat jangan lalai nene salam umur jangan lapas iyo dalil jo tando lain tayo sari adio jo tarikat iyo indah abacara ini kan alamat nanakala dieway iyo lagi to iyo samisal bangkalay na demawati iyo indah akan sampai iyo dekala anyo dan naramu ala de jorajay iyo kanan narakoyo iyo namu tarajumangkay iyo ala pengajian sakian ay duluy kami bahajo imano yung masyarakat ayadirin basamo ikaw muslimin sarato ikaw muslimat nga ikagiyadurang nebatanda jurito kana mudo ay soloyo kana mudo memang liyaw kini detiado iyo tetapi sekarang dengan iyo indah ado ay walaupun begitu hidangan akan pulang wahai orang yon bakanda orang yo lamu-lamu ayo kana mudo ya itu di dalam sarugo tapi yon de kami kalau nandikiro ayo
kami nalebado. Karano ay sinisilapan. Hayo kailangan nyo pulo. Memang ay kanayo ka na mudo. Kalau dicerito kan degiko. Karano suwasiyo agak sengit. Waka tuyo agak pendeyo. Kariyo kami bado. Karano ay kanayo ka na mudo. Tapi nyo ay bukan nyo na nisiko. Kalau dinapay sabay yun. Ang manangi de selapan yun di buwayo. Ay nagkurang ay mamahami. Ya itu araw dan roroho. Karano niyaw lada sekarang memang di hadapan itu bersama. Ay mamang dario de selapan bagi tubuh pintan jo pinto. Sekarang kami meminta ulang kesalahan kami yang telah banyak desalah jali desalah gala. Rela jo maafkan kami minta sedikit lagi kami pambilai antara kami samurong pandai karano dulang lah kami Joko dindam berbagai-bagai kini lagi punde masuk bacarai nampai nasana tinggal salah sawatu lagi sidang basamu. Karano gitu lay duduk basamu. Bapan dan bare isu aku pasarkan kami mereka disilapan dan mulu pertama selawat legendaris Iko Ladio sudah baumu aku jodoh kini silawat tak izinkan sejak tahun 75 kami berniaga sampai sekarang bersilawat juga.
pakai kedua-duanya. Lagi ni kita pacaran den, nak jangan kita baik buat hidup. Jangan kita baik buat hidup. Iko irama nan sabana seron den. Irama ini memang lalamu. Den juga piminang iko lah dia. Sedelapan mancubo pulon den lama cubo bangga sarupo dirinya. Den juga riti dulang joten kapalo. Ang masalah padi di tanah sawah den lima kali pipi si burung bondo. Lima kali pipi si burung bondo. Indah makui indah badaran den ajo kulima sama tomato. Ajo kulima sama tomato. Ay maraki-raki anak rumbayang den labaraki-raki kakuretaji. Labaraki-raki kakuretaji. O pasaki tagak sembayang den ko indah suci mulai hati. Ko indah suci mulai hati. Lapalahai karambimu doh den sabalala makan dahulu. Sabalahai makan dahulu. Pagkaya kapintu yo desaru ko tukang silawat bayang dahulu. Yeah.